good morning mga kamaton, no? Ning tubong na aga. Ang oras, alas 6 ng aga mga kamaton. So, may kuhan kami mga grupo na mga guardian. Inguri chapter mga kamaton. May pag dinilis kami sa eskwelahan ng barangay Inguri sa buong aga mga kamaton. So, makadto kita kawan ay sa eskwelahan. Ang taon na taon ko, ara ng mga grupo sa buong mga kamaton. So, kadto kita to mga kamaton. So, kita sagwa mga kamaton. So, are kadto kita diri sa barangay Inguri kay Maninlo naman ang mga guardian Inguri chapter. So, are kadto kita diri sa eskwelahan. Yun, pakita natin ang eskwelahan dire sa barangay Inguri. Alin ako sa tubang eskwelahan mga kamaton. So, ari ang barangay Inguri Elementary School mo ni ang tinluan mo no. Oh, bro. So, nagkakape pagali ang mga grupo ko. So, dali ang bro. So, regali si guard, morning. Bro, morning bro. Morning. So, ari si Bro Mel. So, Mel. Oh, morning. Morning. So, ari naman ang ibang nga grupo. Mel, kumusta nga aton nga subong adlaw nga aton nga kwan si presidente? Ato pa to sa dua sa subong. So, amo Si ni founder ulat pa man. sige. So, ang guard ng eskwelahan na riyo. Amo ni mga kamaton ang tinluan namon subong agaw. So, palibot din ni mga kamaton. Ari. So, hara makita naton. Inchi, I love Inguri Elementary School. So, damo mga lamok mga kamaton kailangan tinluan naton. Kawawa naman mga bata kapag makuan ng mga lamok. So, subong kuan na nga daan kadata na yung mga dinggi. Yun. Kadata na mga dinggi sa palibot sing aton nga lugar. So, kailangan naton tinluan gid ni ang eskwelahan kay kalaluoy lang ang mga kabataan. So, ara gamat-amat ng libro paniligo. Yun. Tinluan naton ni mga kamaton. Palibot sang Inguri Elementary School. Ayun. So, mga kamatod, subong gid nga adlaw ni ang pagtinlo namon kay bag-o lang natapos ang Bagyo Biti. So, damo mga batol nga may mga unod nga mga tubi. Ina ang ginaitlogan sing mga lamok. Oh, yun sa likuran doon, oh. Linisin natin ito mga kamaton. So, iboto naton ang Inguri sa pagtinlo mga kamaton. Kay gakalat ang mga kabataan dire. Kung may klase na, di ang lamok gapamistaman. So, tinloan naton di mga kamaton. So, shout out na lang sa iban nga mga guardian, no? Sa iban nga mga guardian nga mga kundi-indiin nga mga chapter. Kay subong ang Inguri chapter ang Maninlo dire sa amon nga barangay. Barangay Inguri Elementary School. So, napakaganda sa amon nga eskwelahan di, oh. Yun. Napakalaki. Yun, oh, mga kamaton, oh. Makita mo, oh. Yun. Second floor ito yung Barangay Inguri Elementary School mga kamaton. So, yun, oh, nagkakalat yung mga basura, oh. Yun. Tinuan ni naton mga kamaton subong adlaw. So, ito ang
cover gem ng eskwelahan mga kamaton. Yun. So, doon. Oh, makita mo ang mga halaman, mga bulaklak sa mga maestra. So, talagang mga malinis sana yung mga kuwan ng mga maestra, pero yung mga bata kasi kalat ng kalat eh. Sobrang kalat ng mga basura, tapon na kabilang left and right ang tapon. So, ara si Brad Melo. Nag-ikot-ikot pa si Brad Melo. Makita mo ito, mga kamaton, no? Yun, ang taas yun ang Ingore Elementary School, mga kamaton. So, bro, umpisa na ka, bro. Yun. Alan. So, ito na mga kamaton, no, na libot ko na ang tanan, naikot ko na. So, kita natin. Yun, ang lawak ng Barangay Ingore Elementary School talaga. O, makikita natin, no. Sobrang lawak. So, iba natin nga mga grupo na guwana. Naglinis na. So, punta ako sa mga grupo nga nagkakape pa yung kape ni Maton. Wala pa matapos na balay. So, bro. Tapos na kape eh? Yun, malilinis yung mga grupo ko sa bunga aga mga kamaton. So, kadto ko to sa piyak mga kamaton. Yes. Sige ba? Ba. Ayun. Kasi mga kamaton, naglilinis subong may duty pa ako. So mga bro ko na lang ang maglinis dire. Diri sa sulod sang eskwelahan mga kamaton kay may pamasada pa ako. Bro, kato na sa gwa bro sa ila bro. Kato na sa ila sa gwa. So mga kamaton, wala pa kabot si Mama Hili, yung maestra dire nga nag kuan sa amon nga manilo diri sa Barangay Ingore Elementary School. So duty pa ako mga kamaton eh, mamasada pa ako sa ngayong araw nga linggo. So dito tayo mga kamaton sa labas. Ayun, labas na ako. Kamaton ang kwansing Barangay Ingore. Oh. Makita naton si NJ Nicolas Ingore Elementary School. Yun, makita natin si Halandone, Mr. Halandone. Oh. So, ito ang pinduan sa mga grupo mga kamaton. Ayun. So, sa likuran niya sinigali mga kamaton, na mo to ang nakuan ko nga may second floor mga kamaton. Yun. Oh, bro, nambala ko na si bro Mel. Bro Beck. Ayun. So ano bro? Okay lang makambal? Oh, wala problema. Si bro Beck gali mga kamaton yung presidente namon ng. So ano to bro? Bali may ano ta kay napatay ang aton nanay ni ano bla ni bro Butyog. May gamay ta nga ulo ang bag kun. Oh, wala problema bro Yun. So yun may kwan kami mga kamaton na pamilya sang bro namon nga namatay. So abag-abag kami, amot-amot naman kami mga grupo diri sa Guardian. Yun, ari na ang palibot sing yun ang entrance mga kamaton. Oh. Sobrang lapad ng Barangay Ingore subong mga kamaton. Yun, makita naton mga kamaton. So yun, medyo mauna ako sa mga grupo mga kamaton kay may duty pa ako sa Light of Glory Taxi. Makita ta nga kanami-nami kaya gali ang pano, puro mga bulaklak ang kwan sa mga mistra, no? You know, kita nato ng mga gardens yung mga mistra, oh. Napakasarap tignan mga kamaton. Yun. Bro, morning bro. Ato to sa likod gamanin bro. Yeah. Dila? Ito sa likod pa nagkapaninlo. Bro, set out sa channel ta. Yun, si bro. So, ari na. Makita ta niya tanan mga kamaton. Oh.
Yun. Ang garden ng mga maestra. Ayun. Napakatinlo. Napakanami sing eskwelahan sing barangay Enggore. So, ayun na mga kamaton. Labas na si Maton mga kamaton. So, guard. Thank you, guard, ha. Ayun. Arin ako sa agwa, mga kamaton. Ayun ako sa agwa, sang barangay Enggore. Ayun. So, mga kamaton, ari ang mga grupo kung mga guardiano. So, ari si Ma'am Heidi. Inyo na nimo. Okay. Ayun. Ay, Mga kamaton. Ano yung bang checklist in kaso mo? Ari nga mo niyo founder mga kamaton, si Cesar. So, makita natin mga kamaton. May maputrit gidya. Intrit ka kanya bawa. Asa supplies mo. Kini ya ang sa amo ni yung bromang ko sa autosis. Ada yung mga sa siya. In kaso nga gusto niyo ng pagano sa training nga sa mga masin niyo lang. So, mga kamaton, nagahambal si Ma'am Heidi kag si founder naman si Cesar. Si kagawad big man tapos tawag. Oo, pero tagaan man siya number. Taga ito number mo. Ano may ano ara Sulod ko sa. Ara magali sa gar. Sa namon. Sulutan lang ka ma'am sa Sulod mo na lang. Sa loob ng sa namon tanan. Ara ka sa tsakto nga tao. Hindi sa mga God hands. Training ko tari sa mga. Gusto ko gina-training. Sige ma'am. Ara ta tanan ng training ang interesado ka maka-online ka lang ta. Okay. Oo. Oh, sige sige. Basta magtagpanay ta to kay instructor. Sige sige sige. At pare traditional natin. Ito na mga kamaton, kumpleto na yung buwan. Kumpleto na yung mga grupo. Ari na tanan, ready sa paglilinis ng eskwelahan mga kamaton. So, Tapik ka na lang sa sakwa. Tapik ka na lang. yun. Mare podcast kami para sa barangay hall Banati. So, yun, start na yung pag-tinlok sa eskwelahan mga kamaton.